Malɛ, malɛ, malɛ kɛ run waŋ kɛ cieŋ dɛr kɛnɛ thiaŋ ni rɛ kɔn diaal kɔn in la liɛŋ kɛ Baibol kɛ jɛn thaak mɛ. Lɔcɛ tɛth kɛ wee cɛ ben kɛ yɛ. I̱ Kuoth luɔ̱ŋ kɛn Kuoth rial kɛn wee bä cop in gua̱a̱th mɛ kɛ i̱ lɔcɛ tɛth bä kɛ dɔ̱ŋ bia ben kɛ ban ni mɛ bä ɣɔn bɛ liŋ kɛ. Ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col kɛ Gambɛlɛ, min göörä di kɔn nyuak kɛɛl kɛ jɛn juɔk ɛmɛ, ɛn juɔk ɛn bäkɛliɛn, ɛ cäŋ ɛn ŋuan diɛɛr ɛ juɔk ɛmɛ cɔalɛ kam muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ bar. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruacdan palnɛ, lɔcɛ tɛth kuäär wa kɛɛliw kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn dhukdu mi thil pek. Koc ni nyɔk no̱o̱n nhiamdu köp ni ruacdu mi diɛny. Ɛ yiëëdu mɛn gɔaa, ɛ nɛy luäkɛ ɛ jɛn, gɔaa di̱n kɛ bakɛ te cop lɔaac, ɛ thuɔ̱k kä riet go̱o̱kädu tin ci lath piny. Lɔcɛ tɛth koc ci te kɛɛl kɔ, kä ilaŋ a liŋ, koc thiec ni diaal ti, ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ce̱tkɛ mi cä la̱t kɔn wän kɛ te kɔn kɛ juɔk in bäkɛliɛn ku la cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔk kä rɛy ŋi̱i̱cɛ, ca̱ŋ lɔ̱ŋ kä mi la kɔn a lɛ ni ciaŋ. Ruac kɛ kui̱ cäätdä muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ bar mɛ la kɔn a liŋ rɛy Baibol kɛ gua̱nh ni ŋuan, ɛŋu lot ɛmɔ? Ya, piny ŋi̱i̱cä nɛmɛ lat kɔn liaŋ in jäl kɛ kurcini kiɛ ji̱ kɔaar Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Gua̱a̱th ëë te dɛɛr mɛn gua̱a̱th ëë te kɔn thi̱nɛ. Ca cäät muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ bar lat rɛy Baibol kä lat rɛy ti ɣööŋ bä, ti jɔc bä, lat ti gua̱c. Ya, tëëkɛ dämanan kɛl mi ci duɔ̱ɔ̱r gɔ̱r gua̱a̱th mi cɔal i̱ Beatrix S. Neal, ca cäät lar ɣöö nɛnɛ i̱ cäät mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ bar gua̱c thi̱n. Lot ɣöö la jɔc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyoth ni ɣɔw in ca rialikä kiɛ mun, kiɛ amäni mun Israel bä. Kä bar nyoth ni jur, tin cuɔ̱c kɛ jɛ ce̱tkɛ min la bar mun lot ɣöö cuuc kiɛ la bar piny, jakä cuuc. Ruac ɛmɛ gɔ̱r dämandan ni Beatrix S. Neal kä bokdɛ min cɛ gɔ̱r. Duŋni ɣöö mɛn go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ kä kɔm thi̱n ti ca thop ti̱ni. Go̱r kɔn ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛŋu lot mun ɛmɔ kä ɛŋu lot bar ɛmɔ. Ruac ɛmɔ lot ni lɛŋ wärɛ cärɛ ɛmɛ ɛn mun ɛ gua̱a̱th mi tekɛ pɛl piny mi ca yiath piny kɛ kui̱ kumɛ kä Kuɔth. Kä bar lot ni ciaŋ rɔlɛ mi thil pɛl piny. Kä döör tin ca yiath piny kɛ kui̱ liakä ran. Nɛmɛ diɛw jɛ dee col lɔcdan ɛ gɔaa mi ca wä mun kä ca wä bar. Rɛy Baibol kä lat kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn ruacni go̱o̱k ɛ liŋ kɛ jɛ kɛ cäätni kɛnɛ dup tin gööl tin ca rialikä dee kɔn kɛ kuɛn kɛ jɛ kiɛ biɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn kɛ tɛŋ da̱ŋ rɛw te banɛ kuɛn. Tɛkɛ nhiam ɛ Nyuuth ciök 12, bɛth in 15 kɛnɛ bɛth 16. Mɛ lat kɛnɛ kɛn tɛŋ da̱ŋ rɛw tini. Lät kɛn kɔn wun nɛnɛ ruac kɛn kɛ kui̱ ciek kɛnɛ pi̱w ti ca yuɔr kɔɔrɛ ɛ Cɛytan kiɛ thɔl. Ca wä cu thɔl pi̱w ti ce̱tkɛ kiɛɛr ŋuak kɔɔr ciek kɛ thokdɛ. Kɛ ɣöö bɛ jɛ ba luak dɔɔr kɛ nyɔc. Kä duundɛ ɣöö cu piny ciek ben luäk, kä cu piny rɔ lɛp, kä cuɛ kiɛɛr in ci nyaŋ kä ŋɔk kɛ thokdɛ math. Nyaŋ kiɛ thɔl, jɛn Cɛytan puɔ̱nydɛ. Ciek lot ni duɔl Kuɔth, ce̱tkɛ min ŋäc kɔnɛ. Kɛn pi̱w ti ŋuan tin ca lat ce̱tkɛ kiɛɛr mi ca ŋɔk kɔɔr ciek, lot ni naath. Kɛ kui̱c ɛmɔ banɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö thɔl kiɛ Cɛytan la naath ɛ lɛɛtdɛ kɛ kua̱rkiɛn kɛɛl ti nhɔakɛ ruacdɛ. Ya, pi̱w nyuɔth kɛ kum ni ɣɔaa kɛnɛ ciaŋ jiäkni kɛ rual tin la jäl kɛɛl kɛ kɛn ciaŋ. Cɛytan luäŋɛ naath kɛ lɛɛtni mi ca ruacdɛ nhɔk kɛnɛ kua̱rkiɛn kɛɛl kɛ ɣöö ba nɛ Kuɔth bakɛ cieŋ jiäk rɛy ri̱cni diaal tin te Kurcini thi̱n. Ya, ce̱tkɛ ji̱ Adventist ci kɔn rɔ ŋa̱c ɛn ɣɔaa ɣöö min ca gɔ̱r Nyuuth ciök 12 lot ni ɣööth nɛn tin yakɛ rɛy ɣɔaa kɛɛliw ɣööth in mun in dee kɛ luaŋ wä jek thi̱n, mun in pay yieth. Ala America. So mi liŋ kɔn min ca lat kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ bar kɛ luɔtdɛ. Ɛŋu mi lär nɛmɛ jɛ kɔn kɛ kui̱ tukä kumɛ kä rööl America? Bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ kumɛ rööl America tuk kɛnɛ kɛ ciaŋ mi muɔ̱l muɔ̱l mi ciaŋ ŋäthä. Ɛ jɛn ɛn ca mun America ca pa̱a̱r kɛ gua̱a̱th ji̱ ŋäthä mi ce̱tni kɛ mun Israel. Cäŋ ni mɛn ka̱nɛ gɔ̱r ɛ ɣöö nɛnɛ America i̱ Israel in pay yiath piny. Ca gɔ̱r jɛ ɛ New World mi pay yiath ni jɛ piny. Kɛ gua̱a̱th ëë bɛ, gua̱a̱th ëë ci wä lotdɔ ci nɛy tëë ca yak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw rɔ̱diɛn bar. Cikɛ cop rɛy rööl America ala gua̱a̱th mi cukɛ lua̱ŋ jek thi̱n, ɛ gua̱a̱th mi Ci yaakdiɛn cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ America kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Ca yath piny kɛ käm luaar mi di̱i̱t kɛnɛ diaal tin tekɛ ŋa̱thnikiɛn ti gööl. Cu kɛn cu nyuur ɛ ŋɛ̈th kɛn tin ŋɛ̈th kɛn kɛ kä ca kɛ pɛl ɛ lɔr kɛ ɣöö ci yaakdiɛn lɛ do̱ cɛ thil. Kɛ thil baŋ ni bä bi jɛn ruath rɔmɛ mɛ ruac kɛ cäŋ kɛl. Ce̱tkɛ nyaŋ in di̱i̱t nɛmɛ dee kɔn kuɛn Nyuuth ciök 13 bɛth in 11 in kɛn kɔn lɛ kuɛn in. Ya kä jɛn mat wi̱i̱ni America mɛ. Ɛ jɛn wec ɛ cua gua̱a̱th lɔrä ŋäthä kä nɛy tin yakɛ kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Kä jɛn bä bɛ ŋot bä ɛ jɛn bi te nhiam ɔ kä yak nath kɛ kui̱ ŋäthädiɛn. Nɛmɛ min ca lat ɛ ruac Kuɔth ruac go̱o̱kɛ bi tuɔɔk. Kä jɛn la tuɔɔk kä ram ci mɛk ni ɣöö bi rɔ ruac kärɔa a ci ma Kuoth ruac mɔ. Ɛn ɛmɛ jɛ liaŋ go̱r kɔn dee kɔn liŋ kä min ca gɔ̱r kä cäŋ in ŋuandiɛn mun kɛnɛ bar. Kɔn ŋa̱c mun lotdɛ ni ŋu kä ci kɔn ŋa̱c bar lotdɛ ni ŋu. Mun cuŋ kɛ gua̱a̱th kä ti gɔw ti ci rɔ wany ti ci rɔ gɛr ti tekɛ pɛl piny. Kɛnɛ gua̱a̱th cieŋä nɛn Kuɔth. Kä bar cuŋɛ kɛ gua̱a̱th rɔlkä, gua̱a̱th thil pɛlɛ piny, gua̱a̱th jiäkni, gua̱a̱th gagakni, gua̱a̱th ko̱ri, gua̱a̱th nyuɔɔni, gua̱a̱th min thil pɛl piny. Kä jɛn cuŋɛ kɛ kui̱ nɛn in thil ŋa̱th ti la jur. Tin ca ŋuak kɔr ciek lot do̱ ci kɔn ŋa̱c kɛ pi̱w ti ca cɔl ce̱tkɛ ker ɛn ciek lot ni duel Kuɔth kä pi̱w tin ca woc kɔrɛ lot ni nɛy tin ca jäkä jɛ tin ca la̱a̱t ti la decni tin ci jɔk gua̱n jiäkni liŋ kɛ kua̱rkiɛn kɛɛl kɛ bikɛ nɛ Kuɔth bi kɛn kɛ cieŋ jiäk. La gua̱n jiäkni ja lɛr nɔmɔ rɛy ri̱cni diaal kɛ jɛ ni cɛ la̱t kɛ ba nɛ Kuɔth cieŋ jiäk kɛ kumɛ ni ti gööl kɛnɛ kua̱rkiɛn tin ca jɔk ti liŋ. Ci kɔn rɔ dhɛl rɔm mi liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th in ci duɔth jɔk ɛn ɣöö jɛn kä Nyuuth ciök 13 bɛth 11 ɛn ɣöö jɛn cuŋɛ ɛ la kumɛ muɔ̱ɔ̱n in pay yath piny. Kumɛ America wa bɛ ruac ce̱tkɛ ruath rɔmä kɛ ɣöö mɛ lo ruath rɔmä jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kumɛ mi ci nɛy diaal tin ci ben kä jɛ lor mɔlä kä cɛ kɛ cäŋ gɔaa. Cɛ kɛ jakä lɔr, cɛ kɛ jakä lɔŋ, kä cakɛ yak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ ŋa̱thnikiɛn. Cɛ ŋa̱thdiɛn cɛ kɛ jakä lɔr. Cu la wec nhiam kä ɣöö bi nɛy tin diaal ŋa̱thnikiɛn tin ŋɛ̈th kɛn kɛ la̱a̱t ɛ thilɛ mi gaŋkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin go̱r tin cuc kɛ kui̱ ŋa̱thädiɛn cukɛ rɔ̱diɛn bar kä America. Kui̱c ɛmɔ wa cärɛ kɛ ruath rɔmä kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Duundɛ ɣöö kɛ kɔr a wa ruath rɔmä bɛ ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Cieŋni mi ɛn wec America gua̱a̱th mi ca nɛy diaal nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n kɛ ŋa̱thnikiɛn tin gööl ɛ thil yaak a wa bi gua̱a̱thni ben bä nyɔk. Wec ɛn bɛ la wec nhiam min bi nɛy min bi na dhil yak kɛ kui̱ ŋa̱thnikiɛn. Ɣöö thilɛ luaar ŋäthä mi bä wä nhiam nɔ. Ya mi nɛn kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛn kɔn cɛɛt mi thuɔ̱k pa̱ny. Kä min la tuɔɔk kä ram ci mek ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ ruac kä ruaadɛ. Ɛ ci ruac Kuoth. Ɛ jɛn thur mi gör kɔ liŋ ni mɔ kä cäŋ in ŋuandiɛn kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ gäk ɛlaŋ. Loc kɛ tɛth kɛ ci nɛy yop Kuothda kä ci nɛy nyuɔ̱th cɛɛni tin ca gɔ̱r rɛy thuŋ ti gɔw. Tin lot ti gua̱di̱n rɛy ruacni göökdu. Käm ni kɛ rɛy cärɛda kä rɛy buay yiëëkädu rɛy ŋi̱thni kɔ ku bakɔ wä nhiam ku nhök rietniku ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.